Хайрики, Шентер каналы Узышенде Омите, Сезион, Клартопшун, Корыса, студия Альбина Велива. Бүгінгі шығарылышының тіп темалары. Конкурс техникасына хоқлар орта башлаған. Кеше генемне бұл кіреу машинасы 25 мүн тұрған, бүгін енді аның бейесі 30 мүннен ортып кеткен. Бейлер үсу нәрсе білен бейлі. Құтқару операциясы 8 ешлік бола фатирда бекленіп қолған. Легендар шәхіс еді. Түбен камлар Клавди Гончаренко білен хұшлаштылар. Милләтләр бейрәме. Әменем башымда түгерек яулық. Шушы түгерек яулықна біздің бұрынғы ханымлар кейініп ергенлер. Түбен камда мәдәни мирас елін оштылар. 10 йыллық юбилей. Бүтін суставларға, бүтін ояқлар мінәсті ауыртадыры, тізлер ауыртадыры, мінә қазір рахатланып шабабыз. Үшінші бұн университетті өз үшін дәуам ете. Түбен камда күнкөріш техникасына бейлер 30%-ка қадар ортқан, ойрушы күсі телефонлары қиметленген. Күнделік тұрмышта қолана тұрған тавар хоқлары 15-20%-ка үске өрмелеген. Бұ нәрсе білен бейлі хабаршыбыз Рушайя Сибатова білеш қайтты. Назиф Газиев техника сата тұрған кебетлерге сұңғы орада еш келем. Иратқа суытқыш керек бола. Бейлер көтерілесін сезінген пенсионер ұзақта ойламышы кеше суытқышқа заказ бере. Хәм ұтышта қола. Мен алған холодильник, кеше тұрайы 35990 сам. Бұн уже 41345 мен жұлшы керейді. Көпмегі ортқан емін бүгін. Бүгін специалін қайкелдім қорарға енді. Олар әтті білмен енді ішінді. Мен келдім специалін қорарға деп келдім. Мейтен көпмегі ортқан екен. Ені сәнделі олдамығанлар. Россия көлемінде белгілі ДНС, электроника хам күнкөріш техника кебетлерінде таварларға зур сұрау көзетілі башлаған. Шул себепле алар бейлеріні 30%-ка көтерелер. Әлігі еңалық башқа кебетлерге де қоғыла. Түбенкамны техника кебетлерінде бейлеріні сотушылар кеше өк олмаштыра башылар. Алар әйтуінші барлықтыр техникаға бейлер 15-30%-ка қадар орта. Мисал үшін кеше генемні бұ кіреу машинасы 25 мүн тұрған, бүгін енді аның бейесі 30 мүннен ортып кеткен. Білгішлер мұны доллар курсы өзгеру білен оңлата. Тек Түбен Кама кебетлерінде әліге сотып алушылар оғымы көзеттілмей. Консультантлар білдіруінші бейлерінің ойнауы техника кебетлерінде еш көрініш. Татарстан Республикасыны отқазынған иқтисадшысы Мансур Ганиев бұ үште ошықмасқа керек деген фикірді. Оның тегі бік катастрофа деп, олға кетіріп болмай. Мені қазіргі кінде тезірек алыс қалырға керек, тоқалын деген ол бік керекті дұрыс ғамәл түгір. Мен аны зор катастрофа деп етмесе, мені біз ол екі сұрына өттік енді. 1998 жылда, 1908 жылда. Мені қазір енді бұлса сиясет біле білегі. Мүсәлсет біле бейлесе де, бейленсе де, ол өмірлік болмайан дейін әрселі. Ашығып, құртып, тезірек орт техникалар, компьютерлар, смартфонлар алырлар, әйіптен нәрсе дұрыс әйбір түгілу. Техника кебеті сатушылары фикірінчен, электротаварыны көплеп сатып алу Түбен Камада бірнеше күннен сын көзетілерге мүмкін. Клиентлар соны 8 март бейрәмінде де орта шағды білдірділер. Рушния Сибатова, Максим Липин, НТР Еңліқлары. 8 яшлік бола фатирда бекленіп қолған Әлгіхай Менделеев ұрамдағы бірінші ерт адресі бойынша бола. Малай балконға шығып ерде амсыры, оның ерсіған таушын көршілер іште. Нәне Түбен Камылының жинәтшілеріні үзілеу бүлігінің опер уполномочыны иқытқара. Ошықланғанша 2-ші сыйныф оқушысын әнесінің опасы беклеп кете. Мұны ол не үшін ішілі қазір әлгі сұрауға полиция қызметкерлері жауап ізле. Бола үйде оңа салқын тиген температурасы бар. Бүгін Түбен Камның бірінші түзушісі мақтаулы гражданина Клавди Гончаренко білен хұшлаштылар. Сұңғы юлға ұзату мәресіміне дистелеген кіші хатын қызның туғаннары, дұслары, қызметтішлері жиыла. Клавди Ивановна Түбен Камның легенда шәхісі 1961 жылда шәһәр түзілішіне ішке келе. Комсомол комитетінің бірінші секретары, поселк советы депутаты етіп сайлана. Сұңынан башқарма комитет жетекшісі вазифасына белгілене. Клавди Гончаренконың жүрегі 24 февральда тибуден тұқты. Оңа 84 еш бұла. Бүгін біздің
Бахизанжава Куште, Харматле, гражданин Шахара Везнен, Клауди Иван Гончаренко. Ол бик, бірінші секретарий біздің, шәрі біздің, бірінші строитель, шуны үшін оларын балаларына, ұнықларына, қой қасыретлерін ұртақлашағыз. Бүтін бізді шығыланшы балалар есімінден, әм шақсан өзімнің есімінден қойғыларын ұртақлашағыз. Бұз орыны жымақта болсын. Компьютер сырлеріне үйренелер интернет кенгіліклерін үзіләштірелер тігелер, шигелер Түбенкамда ұңышлығына 3-ші бұғын университетті үшіліп келе. Әнінде юнәлішіні сойлауыны шәғірдешілер үзілері қалиті. Әлігі ұқылар үлкенлер үшін құралған. Вақытларын файдалы өткерге тілеушілерге қойда мүрежіға тетірге. Бізнің тішіруі түркімі білешіп қайтты. Хорошо, расслабили одну ножку, расслабили другую ножку, а теперь у нас работают коленные суставчики. Тренер көрсеткен көнігулеріні үлкеннер түгеллік білен башқарыға тұрша. Дәреске олар тиіш үшінгіне түгіл, кереклігін оңлап ерем. Башта буынларды яздыралар, онлары Скандинави юруіне кіршелер. На старт, внимание, марш! Здарова! Соңғы уақытта модаға кірген хам файдалы деп табылған Скандинави юруі Түбен Камалар арасында популярлық қазанам. Әлігі спорт түрі, гәуде ауырлығын кеміту, қан юрішін яқшырты ұсылы дей білгішілер. Мұннан тұш тояқлар білен юру, юрек мускулларына көнік мәйесі, хәл тұрышын яқшырта, юқы режимін жайлаштыра. Башта залға ердік, бик тілеп ердік, группалар жайылды бізнің, міне, бірге пенсияға шыққаннан берле, шынлай юребіз. Хазір мене уже 8 ел уже юрибіз тояқ білем мене шушу паркта. Бік рахатленіп юрибіз. Ол бізге бік, конечно, бұл тояқ білен юри болыша. Бүтін суставларға, бүтін ояқлар мене ауыртадыры, тізлер ауыртадыры. Мене хазір рахатленіп шобабыз. Бұл занятелардан соң мен яшарып кетем, дусларым. Менім яшларым бір 10 яш деп айтырға керек шигірем мен. Мене шулай деп айтмекші болам мен сізге. Яшарызға кереғіз бар екен. Яшарасығыз келе екен. Матур боласығыз келе екен, қотын қызларға айтам. Шибер боласығыз келе екен. Мене шушы занятиға келесігіз дейінді. Рахатланып, заниматься етесігіз. Бек яқшы тренер бірін спортсмен қыл. Үшінші бұғын университеті бірнеше юнәлішті үшілей. Түбен Камалар компьютер сырларын, интернет кенгіліклерін үзләштіре, тігерге, шигерге үйрене алалар. Оқулар бұшлай, дәрісілерге үйретілушілерден қоризалар, қойлықлар дұстылығы йұртында қабыл етіле. Гүлия Нигматуллина, Денис Макаров, Рафаэль Рахипов, НТР Яңалықтары. Түбенкамда физик мүмкіндіктері шекілі кішілерге техник түрнекілендіру шараларын прокатқа беру һәм ремонтлау үзәге ашылды. Мұнда инвалидтар үшін коляскалар, қолтық тояқлары һәм башқа мақсус жайланмалар бар. Бұл шәһәрдә әлгі хызмет көрсәтуші бірден бір фирма. Шуңа күрә яңа объектқа ихтияж бик зор деп белгіләп үтті үзәк жетекшісі. Хәзер Түбенкамда 15 мыңнан артық сәләмәтлеге шикле кіші яши. Түбенкамда тантаналы рәвіште мәдени мирас йылын ашыттылар. Зур шара халық жаты йортында уза. Бәйрәмдә төрле милләт вәкилләре үз халкының киемнәрен, көн күрешен, ғырып ғәдәтләрен, милли ашларын тәкъдим итә. Тамашаны безнең тәшрифе төркеме дә карап кайтты. Милләт вәкилләре тамашашыға затлы өз киімләрін күрсәтә. Әлгі күлмәкләр алар өчен шын яткер. Буыннан буынға күшіп, әби бабаларынан сақланған. Татар қызларының киімі күлмәктен тұра, алапкыштан тұра, һәм аларның башында яулык. Алапкыш күргенігізші матур итіп, тюльпан шешегі білән шигілген. Қалпақта да шунды дейдізек. Күлмәк бәби итекли. Бәби итекләрі көп бола, шул хәтле матуррак күрене. Милли татар киімінің табын бір үліші ол шитек. Крешін халқының киімін киініп келдім. 19-шы ғасыр киімі, күлмәгі, алапкышы, әменім башымда түгерек яулык, шушы түгерек яулык ма, біздің бұрынғы ханымлар киініп ергенлер. Башқұрттар ойышмағынан келдім. Өзімнің ішләген түшілдірікті, һәм күлмәк камзол киіп келдім. Шулайық бүгінгі мұнда бейінік, ерланып, башқұрттар тұрағында хүйләнік, һәм башқұрт юлағын көрхәттік, һәм қолған халықтар мінен бірге дұсбыз.
Суғылған күлмәклерді тәңкәлі безәлі әйбірлерін түбән камалар бүгін дә сондықларында қадырләп соқлылар, хәм бейрәмдә киіп йөриләр. Ләкин алар мәңгелек түгел, мәсәлән, киндер 200 йыл соқлана икән. Шуңа да ансамбльләр өчен милли костюмнар тігу, аларның үлгі үрнәкләрін саклау киләчәк буынға тапшыру мөмкинлеге. Түбән Камада Россия халыкларының мәдәни мирас йылын ачу тантанасы үтте. Халык иҗаты йортында туган ягым, дастаннарда, кыссаларда дип исемләнгән бәйрәм оештырыла. Сәхнәгә бер-бер артлы милли мәдәни җәмгыять вәкилләре чыга. Аларның һәрберсе залны үз телендә сәламли. Түбән Кама районында 50-дән артык милләт вәкиле яши. Рус, татар, чуваш, удмурт, башкорт, крәшен, мари, украин. Аларның һәр кайсы үз халкының ғұрып-ғадәтләрен кадерләп саклый, мәдәни байлыгы белән тирә-юндәгеләрен дә таныштыра. Яңалықтардан соң премьера карарға тәкъдим итәбез. Җавап тапшыру. Телевизор караучылар татар мультфильм берләшмәсе белән якынрақ таныша алачак. Алып барышы сорауларына башкарма директор җавап бирәчәк. Алсу Низамиева редакциянең хезмәткәрләре аларның эшчәнлеге турында сөйләячәк. Хәзерге вакытта фонда 500-дән артык мультфильм бар. Алар татар, рус, инглиз телләрендә. Программа әтиәниләр, әби бабайлар һәм балалар өчен кызыклы булачак. Ул Татмедияның джуниор проекты кысаларында әзерләнә. Карамый калмагыз. Біздің татар мультфильм бірләшмәсінің мақсаты татар тілində язған әсәрләргә, татар язушылары язған әсәрләргә генә мультфильмнар төшерү. Біз демәк инде біздің бүгінгі көндә Абдулла Туқай, Абдулла Алиш, Фарсел Зейдинов күп кенә матур-матур әсәрләргә төшергән мультфильмнарыбыз бик күп сезгә карарга тәкъдим итәм. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, борчылмагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар Instagram челтәрендәге NTR Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Бүгенгә менә шулар, мин Альбина Вәлиева сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Яларыгыз күңеле һәм файдалы булсын. Иртәгә 26 февральда Түбән Камада аязучан болытлы көн, көндез 2, төндә 1 градус салкын булачак, яум-төшемсез. Алдагы көннәрдә кояшлы һава торышы көтелә, термометр баганалары 2 градус җылы.